Kamyonlar. Beton karıştırıcıyı görüyor musunuz? Nereye gidiyorlar bunlar? Çok merak ediyorum. Hey, burası inşaat alanı. Buldozer kepçesiyle kum taşıyor. Zekice çalışıyor. Hey damperli kamyon, kasandaki kumu boşalt. Damperli kamyon kum almaya gidiyor. İnşaat alanında bütün makineler sistemli çalışması gerekir. Damperli kamyon kasa kasa kum getiriyor. Birinci kasa. Eğer buldozer çalışmaz ise görelim bakalım ne olur. İkinci kasa. Üçüncü kasa kum. Buldozer bir kasa kumu kepçesiyle bir defada taşıyabiliyor. Kamyon şimdi de çimento getirdi. Buldozer, çimentoyu alalım, kenara koyalım. Kamyon sürekli kum getiriyor ve kumu çukura döküyor. Hayır böyle olmaz. Hemen iş makinesi çalışması gerekli. Bu çukur kum ile dolmamalı. Çünkü buraya büyük bir apartman yapılacak. İş makinelerini oynamak için Google Play ve App Store'dan indirebilirsiniz. Bir sonraki bölümde hangi iş makinesini tanımak istiyorsanız buradan seçin.